Ah, kau nih, langit jahat. Kenapa tak terus tumbangkan saja semua pokok? Gadis kecil berusia 12 tahun, Yuchi Menshing, mendongak dan berteriak, suaranya masih polos. Namun terselip ketegasan yang tak biasa. Pakaiannya kusut, wajah kotor, genggam erat penyapu usang, sambil menuding langit biru, tampak gila seakan menantang seluruh langit. Dan boom, petir di langit cerah. Seakan benar-benar menjawab cabarannya. Yuchi Menshing terkejut menggigil, hampir jatuhkan penyapu. Suara sombongnya lenyap. Hanya berani menunduk sambil menyapu daun kering. Bibir cemberut penuh tak puas hati. Dulu Master Feng Shui ternama, kini jatuh hina. Mati pun baru tahu rahasia. Rohnya telah ditangkap tersalah. Sepatutnya hantu penjaga itu mau menangkap pelanggan di depannya yang sedang santai minum teh. Tapi karena kelam kabut, si penjaga baru itu tersilap, malah menyeret dia pulang. Malangnya, umur hayatnya belum habis. Namun jasadnya sudah dibakar hingga abu pun sejuk. Para penjaga neraka serba salah. Akhirnya terpaksa mengatur dia untuk hidup semula dengan meminjam jasad orang lain. Siap pura-pura demi kebaikanmu? Tanya dia mahu pilih atau tidak. Mahu yang berkeluarga terpandang, yang cantik jelita, yang bijak lincah, atau yang lahir membawa tua? Sudah tentu dia mahu semuanya. Mahu keluarga terpandang, cantik dan bijak, paling baik, ditambah segunung kelebihan. Semua mesti lengkap untuknya. Hayam Piha. Hidupku kali ini mesti jadi anak orang lain yang buat. Semua orang iri dan cemburu saat dibicarakan. Syarat ini memang keterlaluan, tapi bukanlah mustahil sama sekali. Dia berkeras di alam baka 5 hari. Akhirnya dapat berita, jasad itu sudah ditemui. Lalu, mereka pun riang gembira, bersiap menghantarnya naik. Seolah-olah menghantar seorang leluhur, jalan pun disusun. Sial betul. Mereka pasti ini pinjam jasad hidup semula, bukan bawa ingatan terus lahir semula. Terserahlah kalau lahir semula. Yuchi Menshing dulunya master Feng Shui hebat. Hidup kembali paling kurang pun patut jadi. Bangsawan putri daerah pun boleh. Kalau tidak, mundur sedikit pun boleh jadi putri rumah marquis. Atau anak gadis keluarga besar pun cukup. Kalaupun tidak, lahir dari keluarga petani pun boleh. Asalkan boleh jalani kisah tekun belajar hingga berjaya. Atau terus, bangkit sendiri, bina kekayaan dari awal. Dan hasilnya, saat Yuchi Menshing membuka mata, hampir saja dia memaki. Keras di tempat. Ini sebenarnya lahir semula kemana? Dunia kultivasi, atau benua entah apa? Hanya sebab dulu, dia Master Feng Shui. Terus dilempar ke dunia begini, apa nih? Hidup dulu paling banyak tengok Feng Shui. Pasang formasi. Kadang halo hantu, seram juga, tapi tak sampai bahaya nyawa. Tapi di dunia kultivasi ini, aura saja sudah cukup buat dia rasa nakmati semula. Tambahan pula, di sini bukan saja ada binatang suci, roh, dan jelmaan. Malah wujud juga makhluk legenda binatang iblis. Paling teruk, makhluk ini boleh berlatih. Bersin pun boleh tiup orang terbang jauh. Yuchi Menshing memeluk penyapu sambil menggigil. Baru terbayang saja sudah rasa ngeri. Sial betul, serangan macam ni siapa tahan. Hidup dulu walau jumpa hantu paling ganas, pun tak pernah nampak raksasa. Gila, macam pakai cheat ini. Begitu juga, dunia ini ada alam manusia, hantu, neraka, dewa, dewi, jelmaan, dan satu yang paling buat dia meremang, alam iblis. Makhluk dari alam-alam ini nampak macam manusia. Tapi selain alam manusia, kebanyakannya bukan manusia tulen, malah ada tubuh asal yang menakutkan. Yuchi Menshing terbayang, kalau di depannya berdiri seorang pemuda tampan, berwibawa lembut bak jade. Senyumnya cukup buat hati cair. Tiba-tiba detik berikutnya dia berubah jadi naga besar, berukuran beberapa depa, atau terus tumbuh taring, berbulu. Ya ampun, kejutan visual ini jauh lebih seram daripada jumpa hantu di rumah hantu. Di sini alam manusia berbeza dengan dunia lamanya semua. Orang boleh berlatih. Anak petani umur 6 tahun pun wajib uji akar untuk tentukan jalan latihan. Habis uji akar, masuk akademi ikut guru belajar. Bukan kira-kira atau baca tulis, tapi duduk bermeditasi, kawal tenaga, belah gunung. Semua mesti pilih akar paling sesuai untuk berlatih. Selain itu, setiap orang juga perlu memilih akar yang paling sesuai dengan diri mereka untuk berlatih. Nak tahu sudah maju atau belum?
Senang saja lihat, sama ada auranya kuat dan ada tak dan didantian. Lagi, kalau sebelum umur 15 tak berjaya bangkitkan darah keturunan, hidup ini kira habis. Walau tahap masih boleh naik, tetap akan tersekat pada siling paling banyak sekadar cukup makan, mustahil boleh terbang tinggi. Langkah pertama di sini ialah tahap penempat tubuh. Tahap ini terbahagi kepada 5 grade manusia, bumi, langit, Shuen, dan Huang. Setiap grade ada peringkat awal, pertengahan, akhir, dan kemuncak, malah setiap peringkat dipecah lagi kepada 10. Tahap Castle, habis manusia, Nakakai langit, kemudian bumi, Shuen, hingga Huang, sampai Huang kemuncak barulah dikira masuk pintu. Kultivasi, tahap penyedutan Qi. Selepas itu ada lagi tahap membina asas, pembentukan, dan teras emas, bayi Yuan, keluar jiwa, bahagi roh, dan seterusnya. Di sini, kalau orang lain tahap lebih tinggi sedikit saja, mereka boleh nampak jelas tahapmu dan buat sesuka hati. Yuchi Mengsing cuma menjeling besar, wajahnya jelas tulis tak kisah. Dunia kultivasi pun tak kisah. Hidup lepas aku hantu pun berani lawan. Apatah lagi kau semua setan jin nih. Dalam hati cuak juga, tapi dia bisik. Tukar sistem G, lebih rajin berlatih? Pasti boleh. Cuma, identitinya sekarang, sebut pun agak janggal. Dulu dia siap tepuk dada pada pengawal neraka. Minta asal-usul hebat, Hoshi. Ya, kini dia benar-benar jadi putri kecil bangsawan. Identity Ada, rupa pun elak, wajah putih bersih. Kening halus, penuh pesona, lembut. Paling penting, image ini memang sesuai dengan gaya berpura-pura lemah. Orang luar, nampak Yuchi Mengsing macam gadis lembut tak berdaya. Hakikatnya, kata-kata yang keluar dari mulutnya lebih tajam daripada pisau. Tapi, kenapa putri bangsawan sepertinya hidup macam gadis kampung? Sejak umur 3 tahun, dia dibawa pengasuh ke rumah hantu. Besar sunyi itu, hidup berdikari. Sekeliling tanah gersang. Terpaksa, buka ladang. Mujur ada sungai di belakang gunung, buat mereka teruskan hidup. Kecil-kecil lagi, dia dah pandai cari makan sendiri. Panjat pokok ambil telur, turun sungai tangkap ikan, kejar arnab di gunung. Pengasuhnya pula, sibuk bercucuk tanam. Keras juga jalani hidup. Dua-dua hidup serasi, agak tenang juga. Tapi, beginikah cara hidup seorang putri? Yuchi memang tak paham. Jadi, dia pun nekat buat kecoh. Terus berdepan dengan ibu tiri, berkacak pinggang sambil menjerit tinggi-tinggi. Terus bertanya, kenapa aku kena hidup macam nih? Aku nih puteri bangsawan, tapi nasib lagi teruk dari budak kampung. Apa kau nih hati sempit sangat aku? Pun tak boleh kau terima? Tak sangka, ibu tiri tak tahu malu itu malah jawab dengan wajah penuh kesian. Mengsing, aku ibu tirimu, tapi kata-katamu sakitkan hati. Rumah yang kuberi paling besar, anakku pun tiada. Hamba, hantar pun ada yang gila atau hilang. Jadi, semua tak berani lagi. Yuchi Mengsing hampir kaku di tempat. Dalam hati, penuh bebelan. Dengar tuh, rumah besar, itu rumah hantu. Hamba, semua macam dikirim jadi korban bukan gila. Terus hilang. Itu Yuchi Mengsing memang percaya. Sebab dia sendiri tiap hari serumah dengan makhluk pelik. Hantu jin semua, dia dah biasa. Sejak itu, Yuchi Mengsing pun pasrah. Lebih rela duduk di rumah hantu. Kadang lari ke belakang gunung, jin kecil ditangkap jadi latihan. Makhluk pelik dijadikan sparring hidup pun cukup bebas. Tentang kebangkitan darah atau ujian 6 tahun. Semua TU langsung tak ada kena menggina dengan Yuchi Mek. Cuma paciknya, Uchi Yuning, memang sangat baik padanya. Takut dia bosan di rumah hantu, dia kirim banyak buku seni bela diri. Yuchi Mengsing buka saja terus suka, bersemangat kaji, sendiri sambil merungut kecil. Aku belajar sendiri pun boleh goncang seluruh dunia. Lalu, Yuchi Mengsing melangkah ke jalan hidup yang orang lain pun tak berani bayangkan. Berkultivasi, tangkap hantu, siksa roh, lawan makhluk pelik. Hari demi hari, tahun berganti. Baru umur 12, Yuchi Mengsing sudah capai kemuncak Great Shen, namanya pun tersebar di alam roh, alam iblis, dan alam syaitan. Apa saja makhluk dekat rumah hantu, nampak dia terus lari macam tikus jumpa kucing. Tak kenal Yuchi Mengsing? Siapa berani lawan dia? Semua nampak dia dari jauh pun sepat-sepat telak jalan. Beberapa hari ini, Yuchi Mengsing bosan sangat. Tiba-tiba tergerak hati nak kemas rumah hantunya. Mula-mula dia sabar,
siap sapu daun kering, tapi belum habis. Angin kencang terus bertiup, macam langit pun nak cari gaduh. Tanah yang baru bersih sekejap saja, jadi bersepah balik. Awalnya Yuchi Mengsing diam saja terus menyapu. Tapi, masalahnya, tempat sama dia sapu 2 jam, mana Tek Hila, dia bukannya Sami. Apatah lagi Sami penyapu dalam legenda tuh. Ah, kau nih, langit jahat. Kenapa tak terus tumbangkan saja semua pokok? Boom, petir di langit cerah. Seakan benar-benar menjawab cabarannya. Hantu-hantu yang dari jauh asyik tengok dia menyapu seharian. Masih sempat ketawa kecil. Tapi bila petir berdentum, terus kecut, cepat-cepat mengecil diri. Siap pura-pura, tak pernah wujud. Langit itu paling berkuasa. Aku nih cuma budak kecil, mulut keras saja. Kalau berani lawan, sekejap saja, boleh jadi abu. Tak boleh lawan? Takkan tak boleh lari? Jadi, Yuchi Mengsing selamba sandar penyapu di bahu. Terus putuskan, tak nak sapu lagi. Lagian ini memang rumah hantu rumput liar. Daun kering penuh, nampak seram juga. Dia bersih macam manapun, tetap macam pepatah, api bakar habis, angin tiup tumbuh balik. Hayam Piha, asalkan kawasan aku bersih sedap mata, sudah cukup. Orang lain pun tak berani datang. Peduli apa kalau tempat lain? Bersepah. Bos, jomlah kita main ke kawasan dalam belakang gunung. Kawasan luar kau dah jelajah habis, masa cube yang dalam pula. Satu roh tembus pandang yang tak tahu takut terapung di udara. Sengih pada Yuchi Mengsing dengan senyuman pelik, lagi menyer. Emken, Bahagian dalam ke? Ya, dengar kata ada binatang suci di kawasan dalam. Kalau bos boleh jinakkan seekor, memang terus jadi tak terkalahkan. Binatang suci. mata Yuchi Mengsing terus bersinar. Hampir melompat teruja. Tanpa pikir panjang, dia panjat dinding dan berlari laju ke belakang gunung. Berlari separuh jalan, dia masih sempat menjerit ke arah rumah. Pengasuh, aku nak ke belakang gunung berlatih. Hari ini jangan tunggu aku makan. Habis tuh, bila kau nak balik? Pengasuh letak jarum benang, cepat-cepat ke pintu sambil menjerit. Tak tahulah, mungkin 10 hari setengah bulan. Suara Yuchi Mengsing makin lama makin jauh. Bersama bayangnya yang melompat tembok, akhirnya hilang di bawah angin. Pengasuh mengeluh, sambung menjahit. Lalu pandang Manik Jingga di pergelangan tangannya. Tuan, si kecil makin mirip kamu. Langsung tak boleh duduk diam. Manik ajaib itu tiba-tiba berkilau lembut, memancarkan cahaya hangat seolah menjawab bisikannya. Saat itu, roh-roh liar di sekeliling malah lebih takut dari guru tadi. Mereka menggigil ketakutan, berharap terus lenyap, pura-pura tak pernah muncul di sini. Sayang, mau lari tapi kaki tak gerak. Semua terus kecut, menggigil. Di tempat mata terpaku pada Manik Jingga yang berkilau itu. Lepas nih, sejauh mana boleh lari dari pengasuh? Sejauh itulah. Jangan sekali-kali berani dekat lagi. Kalau Manik tuh berkilau lagi, silap-silap roh kecil macam. Mereka pun kena tangkap jadi mentol lampu.